Okay, for question 3C, we have 3 resistors. Okay, 10 ohm, 20 ohm, 15 ohm. So kita ada 3 lah. And then we have to determine the effective resistance, potential difference across each resistors, and the reading of the ammeters. Okay, so sekarang ni, first kita kena cari effective resistance. Okay, effective resistance kita kena simplify dulu circuit tu supaya dia jadi satu jenis circuit je. Either series circuit or parallel circuit. Okay, so sekarang ni kita ada series and parallel circuit lah. So kita kena simplify dia supaya dia jadi satu je. So usually kalau kita simplify, kita tidak boleh buat macam ni lah. Kita kena simplify the one yang paling logik untuk kamu simplify. Macam tu yang kamu rasa macam mana mau cakap, basically jangan simplify the one yang directly connected to the cell. Okay, contohnya yang ini directly connected kan. So kita usually akan simplify yang jauh sikit daripada battery. Itu cara saya choose lah which one should I simplify first. But first let me just label them lah. So I'm gonna it's actually better if you tell the examiner which one is R1, which one is R2. Okay, kalau saya akan letak, okay, R1 saya adalah 15 ohm, R2 saya adalah 10 ohm. So bila kamu buat macam ni, examiner tidak stress lah mau fikir mana satu R1 dia ni, mana satu R2 dia tu. So kiranya dia tahu sudah kamu label tu macam mana. Okay, so sekarang ni this one is in parallel. So kita simplify dulu yang ini supaya dia jadi the whole thing becomes a series circuit. So kalau kita combine yang ini, dia akan jadi macam ni kan. So dari sini ini adalah connection in parallel. Okay, untuk siapa yang masih bingung macam mana kita decide, kaki yang ini dengan kaki yang ini, kalau dia boleh jalan lurus je without menyimpang, maksudnya dia adalah series circuit. But then untuk yang ini dia boleh jalan macam ni, tapi tiba-tiba di tengah-tengah ni dia boleh keluar, meaning dia boleh menyimpang. Okay, bila dia boleh menyimpang, kita panggil tu adalah sebagai parallel circuit. So remember, for parallel circuit, the formula untuk R2 adalah this one. Okay, so series parallel. Dalam kamu punya formula tu kan, dia mesti series dulu baru parallel. Okay, so parallel dia kena 1 over lah. So dari sini, let me just do it here. I'm just gonna put it as R2 3 lah, dia combine kan. So 1 over R2 which is 10 plus 1 over R3 which is 20 to the power of negative 1. Ingat to the power of negative 1 tu kena ada. So dari sini kamu akan dapat 6.67 ohm. So tadi itu situation dia, tiba-tiba dia akan simplified jadi this version here. Okay, so sekarang ni dia akan jadi satu jenis circuit sahaja. Okay, ini maksud saya bila dia jadi satu jenis circuit je. Dia tidak boleh combine. Ini maksudnya dia sudah paling simplified lah. Okay, dia sudah boleh calculate together. So dari sini kita boleh sudah cari effective. Ini R1, ini R23 kita. So sekarang since they are connected in series, we just have to add them together. So R1 tambah R23 lah. So dari sini 15 tambah 6.67. So kamu akan dapat 21.67 ohm. Okay, so ini jawapan untuk effective resistance. Okay, dapat soal lah effective resistance kan. Next, dia minta pula kita cari the voltage across each resistor. So sekarang ni kita ada 1, 2, 3 resistor. So dia suruh carilah berapa nilai V setiap di sini. Okay, untuk circuit ni first kamu kena faham apa karakteristik series, apa karakteristik parallel circuit. So first kamu kena ingat untuk series circuit, voltage dia mesti bahagi. Okay, meaning based on this is a series circuit. So dari sini saya akan create satu equation. Dari sini kita tahu untuk V yang kena supply tu, dia mesti split dengan V1 dan V23. Ini adalah konsep untuk series circuit. Tapi untuk parallel circuit, kamu kena ingat dia akan tambah. Tapi di sini dia tiada series parallel circuit lah. So kita kena refer bahagian ni. Okay, so yang ini sebenarnya adalah ini adalah parallel circuit. Tapi kita tahu untuk parallel circuit dia kena equal. Meaning V23 ni akan sama dengan V across 2 and the third resistor. Ini konsep dari mana? Ini konsep untuk parallel circuit. Okay, so dari sini kita sudah tahu.
Okay, ini information yang kita ada. Kita just perlukan V1 dan V23 untuk cari nilai tiga-tiga resistor ni. Okay, sekarang ni macam mana kita mau cari nilai dia? First, kita kena tahu lagi, ada satu lagi information yang kita kena tahu, which is dia punya current. VI dengan R kan. R kita tahu sudah formula dia. So, sekarang kita kena tengok current. So, untuk series circuit, current ni kena equal. Okay, so current flowing through resistor 1 akan equal to the current flowing here. Sebab kenapa? Sebab again, dorang adalah in series circuit. So, do the same thing. Untuk parallel macam mana? Untuk parallel, I23 ni akan split untuk current 2 dengan current ke-3. Okay, so sekarang ni kita faham sudah konsep dia di sini. So, sekarang ni bolehkah tidak saya cari dulu nilai V1? So, macam mana saya mau cari nilai V1? So, kita tahu formula untuk cari nilai V1 adalah I1 R1. Adakah tidak nilai I1 saya? Tiada. Tapi bolehkah kita cari? Boleh. Kenapa kita boleh cari? Sebab the current yang kena supply di sini ni, current dia ni yang kena supply akan equal dengan current setiap resistor di sini. So, bolehkah tidak saya guna formula, apa yang kena supply tu darab dengan I, darab dengan effective resistance. Bolehkah tidak? Mestilah boleh. Sebab kita buat di sini konsepnya macam ni. Apa yang kena total ni kena supply, ini total, efektif ni pun total. Okay, so make sure bila kamu cari ni, dia kena sama. Bawah dia ni kena sama. Sama juga ni V1, 1, 1. Okay, so dia buat macam tu lah. So, sekarang ni kita carilah dulu nilai I dia tu. Kenapa kita mau cari nilai I? Supaya kita boleh cari nilai V1 di sini. So, buang dulu T di sini ni. So, kita cari nilai I lah. So, V here, V yang kena supply tu adalah, dia tidak bagikan nilai V. Kejap. Mana nilai V? Oh, dia tidak bagi. Dia just bagi tahu V. I ada dia bagi I. Astaga, ada pula dia bagi I. Sorry guys. Okay, so dia sudah bagi kita nilai I di sini. Okay, so basically kalau kita tengok ni, current yang akan flow di sini, current that is flowing through here will be I. I equal to 0.24 ampere. Lepas dia keluar dari parallel series ni, pun dia masih lagi I yang sama. Nilai I yang sama. 0.24 ampere. Tapi untuk yang di sini ni, yang ini dia akan split. Okay, current dia ni tidak akan sama. Okay, tapi yang kita tahu, I yang kena provide ni, I yang di sini ni, akan equal dengan I2 tambah dengan I3. Macam itulah. Okay, so sekarang ni saya tidak boleh guna VIR sebab saya tiada nilai V tu. Tapi since kita sudah ada nilai I1, which is the current flowing through this resistor, which is 0.24 ampere. So this is actually I1 lah. Okay, ni I1. So dari sini kita tahu current ni kena equal lah. So dari sini kita just substitute lah. V1 is equal to 0.24 times with 15. So kamu akan dapat 3.6 volt. So that is the voltage across resistor number 1. Okay, lepas tu sekarang ni kita kena cari untuk V23 pula. So V23 ni, macam mana kita mau cari yang ini? Kita boleh guna IR23. Okay, I ni kena 23 juga. Okay, I di sini pun kena 23 juga. Okay, tapi adakah tidak nilai I23 ni? Kita cek balik. Oh, kita jawab sudah cakap tadi. Oh, sebab dia series circuit, current yang I1 ni mesti equal juga dengan I23. So, basically kita adalah nilai dia, which is 0.24 ampere tadi. Okay, so harap kamu boleh faham yang ini ni. Kalau tak boleh faham, kamu boleh try tanya lah. Okay, so yang ini 0.24. R23 tu yang kita calculate tadi lah, which is 6.67. Okay, 6.67. So, kamu akan dapat the voltage across them will be equal to 1.6 volt. Okay, since kita sudah bagi tahu tadi untuk parallel circuit dorang akan equal, kita boleh bagi tahu okay, V2 equal to 1.6 volt, V3 akan equal dengan 1.6 volt juga lah.
Okay, right. So that's it for this solution lah. Okay, tapi kalau kamu rasa kamu tidak mau buat macam ni, kamu boleh juga cari, kan kita sudah ada nilai I. Ini V, I, R. So ini kita akan guna total. I total tadi kita sudah ada, which is basically I this one lah, yang 0.24. So kamu boleh juga cari berapa nilai V di sini. And then kamu sudah ada nilai V1 di sini, carilah V23. Okay, up to you lah kamu buat macam mana. Itu just an alternative lah to this one. Alright, next one, is this B? C. C Roman 3, kita kena suruh cari reading of ammeter. Okay, kalau ada yang bingung, ada student bingung apa function ammeter, itu masalah sikit lah. Okay, dalam lab kita sudah tahu kan, function of ammeter is to read the value of current. So kalau kamu bagi voltage, automatic salah lah. So kalau dia minta ammeter tu maksudnya dia minta reading current. Okay, so reading current untuk this one here and this one here. So kita sudah cakap tadi, the total yang kena supply ni, since dia ada junction, dia akan split. Yang ini lebih kurang macam Kirchhoff lah. Okay, yang ini current going in, lepas tu dia go out of the junction. So I equal to I2 tambah dengan I3 lah di sini. So dari situ kita boleh cari nilai ammeter lah. Either kamu buat macam ni, ataupun actually kamu boleh directly buat cara macam ni. V equal to IR lah. Okay, kita boleh guna V equal to IR. Okay, tapi kita kena spesifik lah di bawah ni. So kita boleh guna, since kita sudah tahu kan nilai voltage across this resistor as well as this resistor, we can use Ohm's law. So this one should be 2 R2 I2 R2. Macam tu. Okay, dia kena sama di bawah dia tu. So sekarang ni kita tahu ini 1.6. Lepas tu ini yang kita cari R2 tadi kita sudah decide dia adalah equal to 10. Gitu. So dari sini kita akan dapat I2 equal to 0.16 ampere. So buat lagi benda yang sama, tapi untuk yang resistor 3 ni. Gitulah. I3 R3. Okay. Actually kenapa juga saya kasih color rata lah. Tapi sama lah tu. Okay. Tapi yang basically kamu kena faham, bawah ni kena sama. Okay. So dari sini yang ini 1.6. Ini I3. R3 tadi berapa? 20 kah? Ya, 20 ohm. So ini 20. So kamu akan dapat the current equal to 0.08 ampere. Tapi kamu tidak boleh bagi jawapan macam ni tau. Kamu kena bagi tahu ammeter reading, ataupun kamu just letak A1. Ammeter reading untuk A1 is equal to 0.16 ampere. Untuk nilai A2, I3 is equal to 0.08 ampere. Okay, just make sure kami bagi tahu itu adalah ammeter reading lah. So basically tulis ammeter reading berapa, ammeter reading dia berapa. Okay, sometimes examiner a bit particular lah on this part, so make sure just tulis je lah apa yang dia minta tu. Alright, okay, so that is the solution for question 3C.